Inzovu zabuze ababyeyi zikiri nto zibyuka zigandagaje zirisha mu kigo Sheldrick Wildlife Trust SWT, ariko ba mukerarugendo babaga bakereye kuzireba ntabahari. Kuva Kenya yatangaza ko yabonye umuntu wa mbere wanduye virusi ya corona ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa gatatu, icyo kigo cyafunze imiryango bikiviramo guhomba amafaranga yazanwaga n'abahasura 500 buri munsi. Obviously, Kenya will be so hard hit by the lack of tourism. Kenya izazahazwa cyane no kubura ba mukerarugendo uyu mwaka. Mu myaka mike ishize twinjije arenga miliyari y'amadolari. Mu minsi iri imbere bizagorana, ariko ntituzacika intege, tuzakomeza akazi kacu. Ikigo SWT kiri i Nairobi gicungira ku mafaranga yinjizwa n'abaje gusura kimwe n'abaterankunga kugira ngo gishobore kwishyura abaganga kimwe n'abakumira abahigi bazica. Normally at this time ubusanzwe muri aya masaha ziba ziri hanze ziyereka abaje kuzisura, none byabaye bihagaze. Niyo mpamvu tuzireka zigasohoka zigakora ibyo zishaka, zikarangara, zigakina, zikishimisha. Icyorezo cya virusi ya corona kizashegesha ubukerarugendo hirya no hino muri Afurika. Umwaka ushize Kenya yari yashoboye kwinjiza miliyari 1,600,000 z'amadolari zivuye mu bukerarugendo, kandi ayo mafaranga niyo yongera agashorwa mu kubungabunga umutungo kamere. Venuste Nshimiyimana, Ijwi ry'Amerika.